Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo passate su fifacoin.com e con il codice GRANANAS avrete il 15% di sconto Bella vecchi travali siamo tornati qui con un nuovo video di FIFA BENTECHÈ Sempre lui E c'è BENTECHÈ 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 Mangiucchi BENTECHÈ Mangiucchi C'è il grandissimo Bentechè che abbiamo tenuto fuori a Guero per far giocare Bentechè Cioè ho fatto una frase più tanta male dell'epoca Sì vabbè scialla però lui ogni volta la mette a Guero Poi da quando ha segnato quel gol da non so gol di IJ per i prossimi vent'anni Perché chi c'è? BENTECHÈ Esatto Si batte Vai Con BENTECHÈ No Grande Howard Via Sì BENTECHÈ Oh non riesco a palla io Manda BENTECHÈ Ma perché come cazzo giocano? Mamma mia company Company BENTECHÈ Oh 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 Mandalo Oh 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 Oddio No eh sì No no davvero tipo filtrante alto No Via BENTECHÈ Che non era Non c'entra niente perché stava in attacco Oddio Mandalo Che non era per quadrato infatti Dove essere per Codino BENTECHÈ Mamma mia company È partito Azzar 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 Cioè BENTECHÈ In mezzo che svetta tipo Tipo porno Ma chi c'è? Cioè BENTECHÈ No no oh Tienelo Tienelo Porca puttana Guarda ma che cazzo fa Oh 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 BENTECHÈ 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 Scusa sono caga Portacci tua BENTECHÈ Oh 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 Tu ha messo Oh ricordi Daccelo Hazar Stavo in porta Hazar Hazar Eh madonna Porca puttana però Stavo in porta Buona Buona la prima Anche la seconda Anche la terza BATCALO Quadrato BENTECHÈ BENTECHÈ Sul posto morale Mamma mia cazzione Sta dietro così Ci sta Ci sto Corri corri che ci arrivi Sì No come no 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 Demonio Grande BENTECHÈ Oh oh Ha ripreso BENTECHÈ Che cazzo è successo Ah Pianic ha segnato eh Ma è uscito Guarda che culo dai Guarda che culo Guarda Pianic detesta Fantastico Che cazzo Buono buono Apri il cameraman Oh Dobbiamo impegnarci Perché cazzo Voglio vincere questa partita Figa Dio bomber Oh mio dio Quel culo che c'ha questo Guarda Fa passaggio a caso E va bene Io non ci voglio credere Non va Guarda che culo Guarda Non va Guarda che culo Che c'abbiamo Guarda È una cosa incredibile oggi eh Fai passaggio a caso Guarda Cioè Fai passaggio a caso Non lo sa neanche lui Guarda sto passaggio Non lo sa Non lo sa Eccolo Mangio che Di testa BENTECHÈ Prende già Oggi fa tutto lui Tira Oh BENTECHÈ BENTECHÈ Grande assist Grande assist E' alzar Sigla il 3 a 2 Tira Tira Porca la troia E' sempre sua Sorrimenti nervosi per lui Quanto Quanto Perché ste palli Perché Ma perché Io premo triangolo così E danno le fucilate Non so Una cosa che non capirò mai De sto fifa Ancora Mandami Oddio Non è fuori gioco Non è fuori gioco Non è fuori gioco Oddio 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 Ma che cazzo Deve morire Non ci ho creduto Mannaggia Non ci ho pente che Vabbè dai Vincere questa partita A culo ovviamente Perché l'avversario Vincere sempre a culo Sì E invece Noi perdiamo sempre Immediatamente Immediatamente Perché noi siamo In campionale di FIFA Funziona Mi raccomando E' sempre Raga E' la legge di FIFA Se perdi Non è colpa tua Se vinci Sei forte E' sempre così Comunque ragazzi Se vi è piaciuto questo video Lasciamo Like A bomba A bombazza Con l'occhio nero Però lasciamoli E niente Li lasciamo E ci vediamo Al prossimo video Ci vechiamo Ci vechiamo Ci vechiamo Una grassi Che voi dovete imparare Questa parola grassi Non sento un cazzo Sta puzza del menta Comunque Una grassi Tra Beccare E vedere Quindi ci vechiamo E soprattutto Non è un vegano Ma è un Beccarci Un giorno Che sarà Domani Per dirci Ci vediamo domani E bella Ciao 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 .